Ğaliba, bir iştirakçimiz mında öz oyunını tekrarlay. Canım, ya seniñ adıñ ne? Aliye. Aliye, ya sen şimdi ne yapasıñ? Oyunımnı azırlayım. Oyunıñnı azırlaysıñ. Ya bugün jüri azalarımızğa neni köstereceñ? Tım-tım ve çoban avası. Maşallah, Tım-tım oyunını pek nazik ve pek dülber. Belki de maña bir master-klass kösterecek? E. Buyur, köster. Maşallah, pek dülber oynaysıñ, eminim, jüri azaları seniñ oyunıñnı begenerler. Buyur bizim sanamızğa. O qadar nazik, sahil çipçeniz bar, böyle bir dülberden dülber qızçığıñız bar. Nasıl böyle, ne içün qıyın Tım-tım oyunı seçtiñiz? Bilmeyim endi, seve şu oyunnı, seçtik. Özü begenip seçti? Özü begene pek, e, bu oyunnı. Sen qısmet etse balaban olsañ, tek canlı ses yarışında degil de, Konkurs krasotı, dülberlik konkursında de iştirak etersiñ qısmet etse, e? Güzel oynadıñ, aman parmaçıqlarıñ küçlüca oynatmağa kerek, añlaysıñ? Maşallah, balam.